Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Бу ыйга халлаан биллэ тымныйан, коммунальнай авария үксээтэ, ол курдук турба тэстиитэ, уот линиятын быһа барыыта үгүстүк бэлиэтэнэр. Арассыыйа бэчээтин күнүнэн иһитиннэрэр сырдатар эйгэ бастыҥ үлэһиттэрин наҕараадалаатылар. Бүгүн тохсунньу 13 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо тыыл үлэ бэтэрээнэ, ытык кырдьаҕас Христина Петровна Герасимова 99 хаарыгар үктэннэ. Аны үс күнүнэн Өймөкөөн сэлиэнньэтигэр Тымныы полюһа Өймөкөөн диэн Сергей Обручев Индигирдээҕи экспедициятин 100 сылыгар анаммыт кыһыҥҥы марафон саҕаланар. Кытайга барарга виза ирдэммэт буолан, үгүс дьон сынньалаҥын онно атаарар буолла. Бу туһунан Шанхайтан Тускулана Горохова Кабельянова бэлэмнээбит сюжетын көрүөхпүт. Ил Дархан Айсен Николаев дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын үп уонна хаһаайыстыбаны үлэтин барыллаан түмүктэрин көрдө. Ааспыт сыл биэдэмистибэҕэ үп чааһыгар уустук буоллар эрээри, сүрүн көрдөрүү ситиһилиннэ. Баар кыһалҕаны аахсыбакка, ыраас уу бырайыак чэрчитинэн суолталаах федеральнай эбийиэктэр үлэҕэ киирдилэр. Киин куоракка бөх тоҕор сир уонна Чокурдаахха канализацияны ыраастыыр тутуулар бырайыактара олоххо киирэр. Сыл устата 8 мегаватт кыамталаах үс хочуолунай үлэҕэ киирдэ. Бу ыйга халлаан биллэ тымныйан коммунальнай авария үксээтэ, ол курдук турба тэстиитэ, уот линиятын быһа барыыта үгүстүк бэлиэтэнэр. Аварияны бохсууга олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергохампаниялар исписэлиистэрэ үлэлииллэр. Ол курдук бу ый саҕаланыаҕыттан туһааннаах департамеҥҥа 300 кэриҥэ сайаапка киирдэ. Күҥҥэ отукка тиийэ ыҥырыы киирэ сырытта, онон түөртүү биригээдэ тэҥинэн түбүгүрдэ. Улахан авариялартан тугу ырытыахпын баарыбын Чайковского уулуссаҕа газ трубопровода хайастаммытын. Ол онно буоллаҕына хас даҕаны дьиэ арахсар түгэҥҥэ түбэспиттэрэ. Саха Транснефтегаз уонна управляющай тэрилтэлэр туох олохтоохтору барыларын хэрэппиттэрэ. Үлэ бүппүтэ төһө кыалларынан түргэнник. Уонна буоллаҕына улахан авария водоузелга буолбута, поселок на водоузле геолог водоканал түргэнник эмиэ бачча күүстээх тымныыларга үлэтин ситимнээхтик түргэнник оҥорбута диэхпин баҕарабын. Оттон Хаҥалас улууһугар Саҥа дьыллааҕы уһун өрөбүллэргэ олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар эбийиэктэр харгыһа суох бигэтик үлэлээтилэр. Уйбаан Угуров сиһилии кэпсиир. Быйылгы оттук сезонугар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаластааҕы филиалыгар 43 хочуолунай баар. Ол иһигэр 26 хочуолунай гааһынан үлэлииллэр, онтон атыттар чоҕунан оттуллаллар. Билигин нэһилиэктэргэ баар учаастактарга кэлэр сыллааҕы оттук сезонугар анаан чоҕу таһыы саҕаланан эрэр. Саанньалааҕы каникулларга тэрилтэ үчүгэйдик үлэлээтэ. Туох даҕаны улахан соһуччулаах аварийнай ситуация буолбата. Тона биһи өттүттэн үппүттүгэр уонна үлэһит чааһыгар барыта бэлэмҥэ олоробут. Ону пока этэҥҥэ диэххэ сөп. Бүгүн күҥҥэ чох таһыыта хааланна. Дьэ, билин туох өттүгэр пока өрүспүт өттө муспут халыҥа пока эппиэттээбэккэ сылдьан бу пока бу бэдэрээҥҥэ эллиҥэр тиит тумул таһдьаллар. Покровскай куоракка хочуолунайдар биир тэҥ этэҥҥэ үлэлии тураллар. Квартальнай хочуолунай үлэтин көрдүбүт. Манна өр сылларга үлэлээбит уопуттаах оператор Любовь Перепузова бүгүн сменатын күнэ. Учаастак маастарынан Артем Перепузов үлэлии сылдьар. Праздничные выходные мы отработали хорошо, безаварийно. Несмотря на то, что были низкие температуры наружного воздуха, прошли без происшествий, без каких-либо таких больших аварий. Зима у нас еще не закончилась, еще впереди у нас крещенские морозы, так что расслабляться нам еще пока некогда. Тохсунньу томороон тымныылара олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр холкутуйар түгэни биэрбэттэр. Улуус олохтоохторугар сылааһынан хааччыйар эйгэ бары үлэһиттэрэ болҕомтолорун күүһүрдэн туран үлэлэригэр күннэри-түүннэри икки бүк эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһаллар. Уйбаан Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Бу сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биэһэнтэн тахса техногеннай баһаар бэлиэтэннэ, онтон 31-э олорор дьиэлэргэ. Ол төрүөтүнэн сылытар прибору сыыһа туһаныы итиэннэ уот ситимин дьиэгириитэ буолар. Онуоха сэрэтэр үлэни ыытыы уонна иһитиннэрэр-биллэрэр оборудованиены туруоруу сүрүн буолар диэн исписэлиистэр этэллэр. Холобура, ааспыт 2025 сылга маннык тэрил көмөтүнэн 405 тахса киһи олоҕо быыһаммыт, 34 киһи эвакуацияламмыт, ол иһигэр 6 оҕо. Сыл саҕаланыаҕыттан Дьокуускай куоракка үбэ баһаар буолбута бэлиэтэнэр. Онтон 12-тэ олорор дьиэлэргэ буолбута. Саха сирин ыксалаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ күн ахсын дьиэ олохтоохторун кытары баһаартан сэрэхтээх буоларга үлэни ыыталлар. Статистика көрдөрөрүнэн баһаар тахсыбыт сүрүн биричиинэлэрэ электричество, электроприбордартан умайыы уонна аһаҕас уоту сэрэҕэ суохтук туттуу буолаллар. Баһаар буолар түгэнигэр 101 эбэтэр 112 суһал нүөмэргэ эрийэн биллэрэҕит. Дмитрий Садовников медицина объектарын тутуутун боппуруостарынан мунньаҕы ыытта, бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Майа, Сангар, Нам, Ньурба, Нерюнгри нэһилиэнньэлээх пууннарыгар тутулла турар өрөмүөннэнэр эбийиэктэр туһунан дакылааттары иһиттэ. 2025 сыл түмүгүнэн медицина эбийиэктэригэр былааннаммыт сүрүн үлэ бүппүт, сорох эбийиэктэргэ үлэ түмүктэнэн эрэр. Нам оройуонугар эмтиир комплекс тутуута бытааран турар, ол эрээри сотору кэминэн үлэни үмүрүтэри былаанныыллар. Былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн көрдөххө, онтон үлэбит онтон иһин ситиһиилээх дии саныыбын. Ыараханнар бааллар этэ, ити үүп харчылааһын өттүнэн. Гынан баран онтон билиҥҥи туругунан биир объекпытын хитэрэн эрэбит, Намҥа тутулла турар балыыһаны, ол чааһыгар үлэ бара турар. Билигин бу мунньахха Садовников Дмитрий Дмитриевич уровенигар Үүт боппуруоһун быһаарыстыбыт, билэрги полу ыарахан оҕус балаһыанньата үрбэбиэс сыллаахха. Ону ити быһаарсаммыт, онтон иннин-кэннитин көрдүбүт, быһаарыстыбыт. Үмүт сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн страховой биэнсийэ, ол иһигэр иитэр киһитин сүтэрбит уонна инбэлиит дьон ылар биэнсийэлэрэ сэттэ сыалай алта дэһээтэй бырыһыанынан үрдээтэ. Бу туһунан социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаата иһитиннэрэр. Онон тохсунньуттан 204 1413 биэнсийэлээх, ол иһигэр 167 249 үлэлээбэт дьон биэнсийэтэ үрдээтэ. Ортотунан 2597 солкуобай эбиллэн, орто биэнсийэ 36 7 76 солкуобай 80 харчыга тэҥнэстэ. Хас биирдии киһиэхэ эбилик биэнсийэ кээмэйиттэн тутулуктаах, ыстааһа, хамнаһа, страховой усунуоһа, коэффициена элбэх буоллаҕына, бу суума эмиэ үрдүк буолар. Индексацияны ыларга сайабылыанньа суруйар ирдэммэт. Арассыыйа суруналыыстарын сойууһа «Земский суруналыыс» диэн программаны үлэлэтэргэ этии киллэрдэ. Бу туһунан бэрэссэдээтэл Владимир Соловьев РИА Новости ааҕыныстыбаҕа иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, билигин тыа сиригэр оройуон хаһыаттарыгар кадрдар тиийбэттэр, хамнаһа кыра диэн эдэр дьон таласпат. Онуоха тыа сирин сайыннарыы, ыччат олохсуйарын ситиһии күн бүгүн сүрүн сорук буолар. Билигин Земскэй эмчит, култуура үлэһитэ программалар ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Эмиэ бу курдук Земскэй суруналыыс программа үлэлээтэҕинэ, суруналыыстыкаҕа эдэр кадрдары сыһыарарга, тыа сирин сайыннарарга биир олук ууруллуо диэн Владимир Соловьев бэлиэтээтэ. Бүгүн Арассыыйа бэчээтин күнэ, онно дьүөрэлээн иһитиннэрэр, сырдатар эйгэ үлэһиттэрин наҕараадалаатылар. Россияҕа уонна Саха сиригэр Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар Аҕа дойду сэриитигэр норуот геройдуу быһыытын үйэтитиигэ суруналыыстар көхтөөх кыттыыны ыллылар. Ааспыт сыл иһитиннэрэр-сырдатар эйгэ бэлиэ түгэннэри бэлэхтээтэ. Олортон биир сүрүннэрэ Саха араадьыйатын төрүттэммитэ 95 сыла уонна Току Фест өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл. Ил Түмэҥҥэ эмиэ иһитиннэрэр-сырдатар эйгэ үлэһиттэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга чиэстээтилэр, бастыҥ суруналыыстар таһаарыылаах уонна үтүө суобастаах үлэ иһин наҕараадаланнылар, анал ааттарынан бэлиэтэннилэр. Күн бүгүн Саха сиригэр сонуну киэҥник тарҕатыы эйгэтигэр 200-тэн тахса тэрилтэ үлэлиир. Хас биирдиилэрэ былааһы уонна уопсастыбаны ситимнииргэ тус кылаатын киллэрэр, өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун долгутар соруктары быһаарыыга төһүү буолар. Бэчээт күнүгэр Ил Түмэн кэмдиэтин наҕараадатын тутаммын олус үөрэн, долгуйан турабын. Бу сыллар тухары Саха сирэ хаһыакка республика билиилээх суруналыыстара, суруйааччылара үлэлээн кэллэр. Бу наҕарааданы ылыы миэхэ бу суруналыыс быһыытынан үлэбин сыаналаабыттарыттан олус үөрэбин. Уонна бу биһиги үлэбит аҥардас мин эрэ үлэм буолбакка, бу биһиги редакциябыт сыанабыла дии саныыбын. Суруллубут, суоруллубат, буруолуу сылдьар сибиэһэй сонуннары киэҥ эйгэҕэ тарҕатар, хаһыаты, сурунаалы, бэчээт бородууксуйатын оҥорон таһаарар үлэһиттэр идэлээх бырааһынньыктарын көрсө, биһи Бүлүүтээҕи филиалбыт оҥорбут матырыйаалын көрүөҕүҥ. Бүлүү улууһун Олох суола хаһыата 1931 сыллаахтан үлэтин саҕалаабыта. Күн бүгүн манна үлэлэригэр олус бэриниилээх, айар дьоҕурдаах тоҕус үлэһит улуус сонунун таһаарарга үлэлэһэр. Онтон хаһыат ыйга түөртэ, нэдиэлэҕэ биирдэ хомуллан, бэчээттэнэн тахсар. Бу хамаада диэн офсетнай бэчээттиир массыынаны көрөҕүт. Бу массыына оройуоҥҥа сүүрбэччэ сыл үлэлээн кэллэ. Манна нэдиэлэ аайы 600 экземпляр хаһыат бэчээттэнэн тахсар. Бүлүү улууспутугар соҕотох информационнай печатнай орган буолабыт. Урут уруккуттан, чэ, 31 сыллаахтан буолаа дии, ааспыт үйэттэн биһиги улууспутун туоҕун информациятын, сонуннарын, биллэр-көстөр дьоммутун, туох баар били олохпут сүүрээннэрин барытын сырдатан кэллибит. Биллэн турар, хаһыат суруналыыһа суох сатаммат. Онтон Олох суола хаһыакка сонун ыстатыйа таһаарар, бииргэ үлэлэһэр уопсастыбаннай суруналыыстар элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ үөрэҕирии эйгэтигэр 45 сыл үлэлээбит, ону тэҥэ улуус историятын, дьонун сырдатар туспа буочардаах, талааннаах суруналыыһынан биллэр Галина Иванова буолар. Аан бастакы статьям бэйэм аҕа коллегам туһунан Путь октября хаһыакка бэчээттэнэн тахсыбыта. Сүрдээн долгуйбутум. Уонна оҕолору бэһээт үөрэтэр, бу идэҕэ үөрэтэр санаа киирбитэ. Элбэхтик репортаж, интервью ылан, ылан кыраайы үөрэтэр материаллары хомуйан, элбэхтик библиотека сылдьан оҕолор үлэлээн барбыттара. Төһө да билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ хаһыат история кэрэһитин быһыытынан суолтата хаһан да сүппэт. Хаһыат биир киһи үлэтин түмүгэ буолбатах, айар кэлликтиип бүттүүн сырата. Диана Алексеева, Накинди Колесов, Бүлүү. Суруналыыстар дьон кыайыытын-хотуутун, кыһалҕатын, олоххо буола турар быһыыны-майгыны киэҥ эйгэҕэ тиэрдэр дьоһун үлэни толороллор. Оттон бэйэлэрин туһунан дэҥ кэриэтэ сырдатыылар тахсаллар. Бэчээт күнүн көрсө суруналыыс Жанна Бурмистрова ситиһиитин туһунан биир идэлээҕэ Парасковья Татаринова оҥорбут сюжетын көрүөҕүҥ. Бу спартакиаданы саҕалыыр дьоро тэрээһини уу хараҕынан көрүөҕэ, эт кулгааҕынан истиэҕэ. Солуннарга игин Жанна хаҥарда даҕаны телевизор диэки барбыппын бэйэм да билбэппин. Бары даҕаны үчүгэйдэр, оттон Жанна уола чаҕылхай. Сүрэхпитигэр чугас диэбит курдук. Молодец киһи адьас. Ити бэйэтин бурдук журналист быһыытынан даҕаны уонна хаҥарара иҥэрэрэ да үчүгэй. Кинигэни чуолкай үчүгэй баҕайы. Сэрии буолуо түөрт эрэ ый иннинэ 1941 сыл олунньу ахсыс күнүгэр саҕаламмыт. Бу суруналыыс Жанна Бурмистрова Чээриннэр ийэлэрэ Мария Накатова ырыанньыгын туһунан саҥа күҥҥэ оҥорбут сюжетыттан быһа тардыыны көрөҕүт. Таатта хаһыат архыыбыттан сэрии саҕаланар сылыгар оҥоһуллубут ырыанньык соһуччу көстүбүтүн уонна онно ырыа суруйбут Чурапчытааҕы педучилище устудьуоннарын дьылҕаларын ирдэспитин туһунан ыстатыйата хаһыакка эмиэ бэчээттэммитэ. Жанна бу үлэтинэн Саха сирин суруналыыстарын сойууһа сыл ахсын бэчээт күнүн көрсө ыытар куонкуруһугар кыттан суруналыыс силиэстийэтэ анал аат кыайыылааҕынан буолла. Барыта ырылыччы эйиэхэ бу ууруллубат. Хайта эрэ кини суруйуу кэтэҕэр өссө туох эрэ кистэлэҥ баар. Ону арыйтарбын, бу дьылҕаны батыстарбын, бу суол, бу тыл, бу төлөпүөн нүөмэрэ, бу кини аата өссө ханна тиэрдэрий диэн бииртэн биир маннык тэптэн баран иһэрэ, туох эрэ арыллан иһэрэ били маннык туох эрэ маннык арыйаҕын батта сууну бэлэҕи, кэмпиэти, туох эрэ биллибэти ол курдук арыллан иһэр. Наачи. Баайаҕа олохтооҕо Мария Накатова 1941 сыллаахха 20 саастаах эдэркээн кыыс этэ. Сэрии саҕаланан устудьуоннар аһыыр да аспыт суох этэ диэн оҕолоругар кэпсиирэ эбитэ үһү. Кыайыы аҕыс сылыгар ийэлэрин ырыанньыга соһуччу көстөн оҕолоро олус долгуйбуттар, ийэлэрин кытта алтыспыт кэриэтэ санаммыттар. Ровно кырдьык кыайыы аҕыс сылыгар буолбута наһаа бэлиэ курдук адьас. Этэргэ дылы ийэбит тиллэн кэлбит биһиэхэ. Кырдьык да Жанна Бурмистрова чуор куолаһа уус-уран тыла-өһө ураты буолан көрөөччү биһирэбилин ылыан ылар. Кини Таатта телестудиятыгар 26 сыл устата эҥкилэ суох таһаарыылаахтык үлэлээн кэллэ. Таптыыр бу Тааттам дьонун-сэргэтин, олоҕун, ситиһиитин, кыайыытын-хотуутун, кыһалҕатын, үөрүүтүн, хомолтотун барытын бу үллэстэ олорбутуттан уонна аан бастаан дьоҥҥо тиэрдэрбититтэн, чахчылаах кэпсээни тиэрдэрбититтэн наһаа үөрэбин. Бу курдук суруналыыс идэтигэр чахчы бэриниилээх Жанна Бурмистрова улууспут сонунун киэҥ эйгэҕэ таһаарар, үлэһит үтүө дьонун өрө тутар, Тааттабыт историятын үйэтитэр умсулҕаннаах үлэ үөһүгэр сылдьар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн тохсунньу 13 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо тыыл, үлэ бэтэрээнэ, ытык кырдьаҕас Христина Петровна Герасимова 99 хаарыгар үктэннэ. Кинини дьоро бэлиэ күнүнэн Майа сэлиэнньэтин баһылыга Алексей Неустроев эҕэрдэлээтэ. Нэһилиэк сайдыытыгар кылаатын иһин диэн түөскэ кэтиллэр бэлиэни уонна Арассыыйа бэрэсидьиэнэ Владимир Путин итиэннэ Ил Дархан Айсен Николаев эҕэрдэ суруктарын туттарда. Христина Петровна Мэлдьэхси нэһилиэгин Кэрэһиннээҕиттэн төрүттээх биэс оҕо күн күбэй ийэтэ, 13 сиэн, 31 хос сиэн уонна биир хос-хос сиэн эйэҕэс эбээтэ буолар. Аҕа дойду улуу сэриитин кэмнэригэр кыра сааһыттан колхоз сүрүн үлэтин сүкпүтэ, бэһис кылааска Майаҕа көһөн кэлэн үөрэнэн, кэлин бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри потреб уопсастыба тэрилтэтигэр уһуннук, бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Үчүгэйлээх олоххо баҕарабын, үчүгэйдик үлэлиэхтэрин наада, үөрэниэхтэрин, үлэлиэхтэрин. Эдэр ыччаттар билиҥҥи усулуобуйа буолта баар буоллаҕа дии, былыргы киһи буолбатах. Уонна эдэр ыччакка туох үчүгэйтэн атын тугу этиэхпиний, бары үчүгэй баҕарабын, доруобай буолуохтарын, дьоллоохтук сэрии диэни билбэтиннэр. Саха сиригэр Илии сылааһа диэн волонтердар хамсааһыннара үлэтин салгыыр. Манна 2022 сылтан баҕалаахтар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар таҥас-сап тигэллэр. Күн бүгүн хамсааһын өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 10 филиалы уонна 105 кэриҥэ волонтеру түмэр. Онуоха көмөнү байыастар сайаапкаларынан дьыл кэмиттэн сулууспа усулуобуйатыттан көрөн ыыталлар. Бу сыллар устата үтүө көмөһүттэр 6 тыһыынчаттан тахса байыаһы таҥаһынан-сабынан хааччыйдылар. Оттон таҥас тигэр оборудованиелара, грантовай программалар, итиэннэ урбаанньыттар уонна биирдиилээн баҕалаах дьон көмөтүнэн ылыллар. Оттон биһиги бу ааспыт сылга тыһыынчал түһүстэн тахса оҕону таҕыннардыбыт. Оттон бу кэлэр сылга даҕаны оттон хайдах үлэлээппит курдук үлэлии олорукпут. Төһө сакаас киирэнэн, төһө оҕо барарынан син бир барыларын бэрийэ тэрийэ сатыахпыт. Оттон уонна быллана улахан махталбын тиэрдиэм этэ биһиэхэ көмө буолар дьоммутугар, күүс-көмө буолар дьоммутугар үбүнэн, харчынан туох оборудование да буоллун, таҥас да буоллун, ол кинилэр суохтара эбитэ буоллар, биһиги чахчы маннык үлэлии олоруохпут суох этэ. Онон махтал буоллун бар дьоммор. Кэлбит сылга Аммалар анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга көмүскэнэр сиэккэлэри өрүүгэ субуотунньуктары сөргүттүлэр. Римма Алексеева салайааччылаах Амарах сүрэх уопсастыбаннай хамсааһын маннык үлэни ыыппыта быданнаата. Ол курдук кинилэр араас хайысханы тэрийэн буойуттарга ас-үөл, эм-том хомуйан, таҥас-сап тигэн быыстала суох ыыта олороллор. Сиэккэ өрүүтүгэр нэһилиэктэр, уопсастыбаннай түмсүүлэр, тэрилтэлэр, түөлбэлэр биирдиилээн дьон кыттыһар. Ааспыт сыл түмүгүнэн хамсааһын 106 баһыылканы, 2370 квадратный метрэ көмүскэнэр сиэккэни, 2 мөлүйүөн 600 тыһыынча суумалаах тиэхиньикэни, оборудованиены, үс аҥар мөлүйүөн суумалаах көмөнү хомуйан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ыыппыттар. Сыл хаҕаланыытыгар гуманитарнай көмө оҥорон ыыппыппыт. Барыта 106 посылка буолбута. Сылбытыр. Ол түмүгүнэн буоллаҕына 2 тонна таһаҕас ыыттыбыт диэххэ сөп. Онтон бэйэбит олохтоох продукциябытынан оҥорон таһаарбыт аспыт тонна 200 сүүһү ыыттыбыт. Билигин 2026 сылбытыгар быйылгы сылга туох биэһэнчэ посылканы ыытаары бэлэмнии сылдьабыт. Оскуолаларга научнай кулууптары сайыннарыы, тутаах соруктар уонна сытыы кыһалҕалар. Бу туһунан учууталлар анаан түмсэн дьүүллэстилэр. Хотугулуу-Илиҥҥэ федеральнай университекка буолбут тэрээһиҥҥэ устар бөлөхпүт сырытта. Сардаана Петровна илиинэн суруллубут күннүгү көмүс кэриэтэ күндүргэтэр. Тоҕо диэтэр оҕолор Тоҥуочаан экспедицияҕа сылдьан тугу дьиктиргээбиттэрин сурукка тиспиттэр. Үөһээ Бүлүү үөрэнээччилэрэ үйэ чиэппэрин устата сири-уоту, историяны анаан үөрэтэн, билиилэрэ хаҥаан иһэр. Биһиги Өргүөткэ баран истэххэ Муус Аппа диэн терморезионнай каньоннаахпыт. Онно буоллаҕына аан дойдуга үс сиргэ эрэ баар петроградниктар диэн таастары учуонайдарбыт булан ылбыттара уонна отону чинчийбиппит. Ол оннук таастар буоллаҕына Туохха Тибетка уонна буоллаҕына Южная Америкаҕа бааллар эбит уонна биһиги битэр Үөһээ Бүлүүгэ бааллар эбит. Оҕолор чинчийэр сатабылларын сайыннарыы федеральнай былаанынан ирдэнэр. Ол иһин үөрэх кыһатыгар анаарар, ырытар үлэҕэ булгуччу чаас ананыахтаах. Холобур, Дьокуускайга IT-куб кииҥҥэ телефон сыһыарыыларын, компьютер тосхоллорун уонна телеграм-бот оҥоттороллор. IT-кубка мин примерно 130 оҕону дьарыктыыбын. Аны биһиэхэ сетевой договордаахпыт, оскуолалар эмиэ үөртэбит кылааһынан. Например, вот программирование Python үөрэтэллэр диye, ону үөрэтэн бараннар бэйэлэрэ проект оҥороллор. Любой проект, то есть программа буолуон сөп, Telegram-бот, мобильное приложение, сайт. Чахчыта да оҕону умсугуттахха хараҕар уоттанар, сыстан ылсан барар. Билигин оннооҕор генетикаҕа, молекулярнай физикаҕа, химияҕа саҥаны тобулаллар. Ити барыта наука тылынан сөпкө оҥоруллуохтаах. Ол аата оскуола лабораториялара аныгы прибордарынан хааччыллыахтаахтар уонна чинчийэр үлэ ситимнэһиэхтээх. Биир маннык уопсай түмсүү курдук буолуохтаах. Оччоҕуна оҕо бэйэтин бэйэтэ салайынар дьоҕура эмиэ сайдар. Холобура, үрдүкү кылаас оҕолоро алын кылаас оҕолоругар эмиэ көмөлөһүөхтэрин сөп. Уонна оттон холобура бу научнай клубтар баар буоллахтарына, оскуолаҕа чинчийэр институттартан, учуонайдартан, бу үрдүк үөрэх кыһатыттан куратор эбэтэр консультант буолаллара эмиэ чэпчээн тахсар. Үүнэр көлүөнэ тобуллаҕас толкуйдаах буоларыгар сүүстэн тахса уһуйааччы сүбэлэстэ. Чинчийэр үлэ тематын таба тайыныыга дириҥэтэн ырытыыга болҕомтолорун хатаатылар. Сергей Дьяконов, Екатерина Амосова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Аны үс күнүнэн Өймөкөөн сэлиэнньэтигэр Тымныы полюһа Өймөкөөн диэн Сергей Обручев Индигирдээҕи экспедициятын 100 сылыгар анаммыт кыһыҥҥы марафон саҕаланар. Сылтан сыл кыттааччы ахсаана эбиллэр, ол курдук быйылгы сэттис төгүлүн ыытыллар марафоҥҥа Россия төрдүн түөрт регионуттан итиэннэ Беларусьтан уонна Японияттан уопсайа 96 спортсмен сайаапка ыытта. Ол иһигэр биллиилээх футболист Алексей Смертин кэлэрэ күүтүллэр. Оттон күн бүгүн Өймөкөөҥҥө салгын температурата 31 кыраадыска тэҥ. Ол эрээри бу күннэргэ тымныйара сабаҕаланар. Кытайга барарга виза ирдэммэт буолан, үгүс дьон сынньалаҥын онно атаарар буолла. Бу туһунан Шанхайтан биир идэлээҕим Тускулана Горохова-Кабельянова бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүҥ. Улуу Кытай сиригэр визата суох киирэр кыах бэриллэн, саха үгүһэ Кытайга сынньанар, онтон биирдэстэрэ Шанхай куоракка. Сунтаар, Мирнэй, Иркутск, Пекин, Шанхай айан суолунан Кытайга кэллибит. Шанхай хүрбэ биирис үйэ сайдыылаах куората. Бу куораты Илин дойду чөмчүүгэ диэн таптаан ааттыыллар. Халлааҥҥа тардыһа үүммүт дьиэлэр олус элбэхтэр. Шанхай хаамай кэрэ миэстэтигэр кэлэн турабыт. Бу интернетка Шанхай диэн поездтаатаххытына бастакыннан ойуутахан кэлэр. Уонна то улахан куорат эбит, кыраһыабай, нэһилиэнньэтэ элбэх. Билигин биһиги Шанхайга баар Ю Юань диэн саадка кэлэ сылдьабыт. Манна күөҕүнэн хандаарбыт араас элбэх үүнээйилэр уонна Кытай омук култууратын, архитектуратын көрдөрөр түһүлгэ буолар. Мегаполис быыһыгар турар саадка киирдэххинэ, киһи уоскуйар, налыйар, ол да иһин үөрүү саада диэн ааттыыллар. Бу саадтан таҕыстыҥ да атыы-эргиэн арааһа. Кытай бары билэрбит курдук атыы-эргиэн дойдута. Ырыынак олус элбэх. Манна сыаналаах таҥаһы үүт-үкчүтүн удамыр сыанаҕа да булуохха сөп. Биһиги холобур бэҕэһээ икки ырыынагы кэрийдибит. Онно дьэ түһэрсии, сыана түһэрсии кытаанаҕа киһи жестко азартыйар. Отой 405-тан 100 диэнтэн маннык түһэрэн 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 105 ылыахха сөп. Шанхай саамай угуйар, ыҥырар сирэ Диснейленд. Манна оҕо сааска эргиллэн араас аттракционнарга сылдьан олоххун киэргэтэҕин. Диснейленд мин оҕо сааһым ыра санаата буолар. Ол иһин бүгүн ыра санаам туолбутута олуһун үөрдүм уонна долгуйдум, дьоллоннум. Ото биһи Диснейлендҥэ бүгүн араас аттракционнарга сырыттыбыт. Хас да аттракцион то уочараттаах соҕус эбит, но оттон иһин уочаратын толуйдахха оттон сылдьыахха сөп. Биһи манна кэлэн бараммыт парад парад көрдүбүт, шивай парадтаах эбиттэр. Онно Пираты Карибского моря диэн аттракциоҥҥа сырыттыбыт, өссө Зоотопия диэн шивай туохтарыгар сырыттыбыт, Зверополис диэн мультигынан оҥоһуллубут туохха. Онно олус үчүгэй аныгы баай оҥоһуулаах, онно киһи һынньанар һиригэн кэлэн сылдьарбытыттан үөрэн турабыт. Оҕо сааспыт ырата туолла, дуоһуйа сынньанныбыт, Диснейлендҥа сырыттыбыт. Тускуана Горохова-Кабельянова, Шанхай куорат. Бүгүҥҥү күн сүрүн солуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.